Diha. Butang kuno nato og walay balaod. Okay, sa pag-drive sa mga motor, walay helmet, okay ra. Way balaod. Okay ra way traffic light, way balaod sa gikusgon sa dagat, okay ra. Masa may tabo? Daghang madisgrasya. Way traffic enforcer, way motosikop nga mugukod, wala. Walay ingana, way balaod. Unsay may tabo, daghang disgrasya sa basketball. Kung way balaod, way referee, way foul, sumbag kay sunggog yun. Big way ingana, unsay may tabo. Malingaw pag basketball dili na. Technical ganin uban, i-eject ganin uban nga naman pag way balaod magkagupot. Na nagkasinabot bata? Butang atog sa palay, panimalay, way balaod. Kung unsay gusto ninyo buhata, gisunog sa anak ang TV, gibundak ang kwan. Kung way balaod, magubot ang kinabuhi. Mo nang si Lord may hatag siya balaod, dili para i-restrict ta sa tong gusto, kundi proteksyonan ta